pia, khangnote tungah, na vekpi tung uah, ahi zong tuni kikhawm pai mate mimal kim khat ciat tungah masa penin ah lungdam mahmah ing. Ciah i biak Pasian in mate hong kikhawm zosak, ama hehpihna tawh thupha hong pian nuntak hu teng kop lai manin zong ama tungah lungdamna pulak hang. Khangno hun ahih ciang a ken ka gen nak le bel innkuan thu ahih kei leh khangnote thuhilhna cih dan pian hi den mate. In na cim pian vua ihmut khawng a suah pian le zong a chet hong piah leu cin ma. Ci phot ni ei, a nih dan. In siapa in a chet cihte pawl, sikan cihte pawl, Kawlpau tam zang thei na hih ciang tuni hiam in hong cin maw. Tun zong ci khin pah malam vengin maw. Hong hanciam ning cih maw. Zat loh theihtheih ding hanciam ning a ci hi zaw ing ei. Khangnote a ding i cih hangin ah, ei hi tengah mate mimal kim khat ciat zong i kisap vive ahih manin ka phawk khak leh, nungkal sawn suak ve maw, nungkal sawn sawn suak ve, New York ah, siankimpi ve a ka pai lai uh a, YouTube pan ka ngaih khak khat in ah ka lungsim hong sukha peuhmah in, khangno director pan hong hopih ciang nial pian khin. A hiang ka lungsim sung tua hong om ahih cianga, ai veleh senpisak ni ci kik in ah maw, tua tawh sang kik in ah lungdam mahmah ing ci maw. A masa in ah, hun sau ka sak pian leh lah, i chet khat chet nih khawng tawh khawl ning maw, ka gen nop bel thum, nam thum maw. Nam thum hi in a hiang a hun hong en ning in lah ka gen a sau pian leh lah hong khawl ning maw. A masa pen in ah, zong gengen ngei khin ing ah, Efesa a lian 6 a neu 2 le 3 sung mate. Tua sung i theihtheihsa, i zakzaksa, nute ni, pate ni khawng a kigengen, kisim den Lai Siangtho mun hi in ah, tua mun hong sim nuam ing. Efesa a lian 6 a neu 2 le 3. Tua sungah themkhat bek sim ziau le hang, na nu le na pa zahtak in ci. Na nu le na pa zahtak in. Tua kammal lian bek lak dingin ah ngaihsun ing. Nu le pa zahtak cih ciangin ah, en tate hi zong ei a ding hi zong a hoihna ah, i nu le i pa zahtak cih ciangin pawlkhat in ah i nu le i pa mai ciangin thu mang mahmah ding. Mate, a cih khempeuh aw, aw ci ding tua pen, nu le pa zahtak cia kilakha thei mate. In, tua dena ka gen mate, Mikang pastor khat hi a thugenna sungah aman bang na gen hiam cih leh, zahtak i cih ciangin ah amau mai-a hong thucihte uh i manna bek na hi lo in ah, i nute i pate mai ahi lo, Pasian in hong mu kenteh ci-a mate, ei bek i om hun ciang tua pen i zahtakna, banga obey tawh thuah ni mate, in zuihna tawh ahi zongin tua tawh genteh in ah, nu le pa zahtak cih ciang ei sang uzote ahi zongin, i siate ahi zongin, sang khawng mate i siate ahi zongin, biakinn ahi zong i pastorte ahi zongin, ciang ei sang a uzote ahi zongin i zahtakna ciang khat om mate. Ahi zongin ah, obey ci-in ah i zuih ding hi in ah, amau a om, amau a om tak ciang zahtak bawl ding hi lo zaw in ah, amau a om lohna mun ah zong, i nute i paten hong muh lohna mun ah zong, Pasian in hong mu kenteh ci-a mate ei bek i om hun ciangin ah zong, ei le Pasian i kizopna, i lungsim sungah, ka nu ka pa in hong mu hi leh bang hong ci kha tam? Ahih kei leh ka siapa in ka siaten hong mu hi leh bang a ci kha tam? Ka sanggamten, ahih kei, khangnote bang a diakdiakin mate, nu le pate tawh omkhawm in ah, a hiang sang i kah khong ciang, Kawlgam khong pan a khangte bang pen sang ki absent sim thei maw. In tua dante pawl khong pen, banga nu le pa mai ciang ahi ding banga om. Ahi hang, sang kah lo. Mate, gualnopna i lawmte in hong zo in ah, gualnopna, leitung gualnopna, i lawmte zong i mawhsak ding na hi lo in ah, eimau mahmah, mate, eimah, ei ngiat in i kisin ding. Pasian thu, hih tengah ka gen nop phadiak in ah, Topa Jesu gumpa honpha i san theih nadingin i siate ahi zong, thugen tampi takte ahi zong hong gengen in ah, ken pen tuate khit ciang tapidaw i hihna, Christian life ci ni mate, i nuntakna sungah, i zuih theih semsem ding. Ken ka gen hangin ken a vekpi-a a zui kei a hong gen hi tuan lo mate, i zuih zawh lohte mah zong gengen lehang, zaza lehang, tua tungtawnin ah ei zong kipuah, tua ciangin ah a zate a pan zong khat le nih kipuah kha. Ahih manin ah, thumanna ci ding hi a, i nu le i pate bek hi loin ah, i makaite hi zongin, i lawm a gualte hi zongin, ei khat peuhpeuh i sinnate pen zahtak piakna ci ding hi a, mate, a thuzuihna ci ni maw. I neu pan kipanin ah, discipline ci ni mate, Mangpau in hel bawlbawl leng khangnote a ding ahih ciang, phaipa diak ahih ciang in discipline, self discipline i ci diam. Ei le ei a maw, sikan mah cih sawm pah cih dan. Self discipline nei ding maw, ei le ei a ki control ding. Tun gentehna in ah kei vak nuam mahmah ding mate. In ahi hang ka laisim hun, sang naupangte sang kah hun, laisim hun ahih tak ciang, hih ka vak sang, hih kimawl ka pai sang, hih teng ka lawmte tawh game ka kimawl sangin, nu le pa nasep kuan ahih manin ah, kei le kei in ah, hih kei le kei discipline kipia ding mate, hanciam ding, nisimin ah, nai lang maw, nai khat maw, ei le ei, dan ci leng na thei uh dia. Thei gai sam ni maw. Dan ci leuleu leng bang e. Punishment maw. Ei le ei, ei le ei bel dan kipiak bel baih lo ai ve maw. Punishment maw. Ci maw he, tua pen baih lo ai ve maw. Ahi hang, ei le ei i kisin ding. In ah, tua ciangin ah, ken bang ka hanciampih khat ah, Sian Kim pen tun kum 8 pha ding hi ta ahih ciang a, kum 8 a phak ciang, nang le nang a, tua dan mah mate, na hih theih nading ci-in ah, nai tua zah pan tho ding, tua kikal breakfast, tua mai phiat ding, sam, ba tua na puan khek ding ci-in, gualhsak diudeu e. Hih pen kum 8 na cin pan kipan, ken hong gengen nawn lo ding. Tun bel kum 8 na cin mah gen, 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 gen ding, na beng ngong ding. Ahi hang, kum 8 na cin khit ciang ken hong gen nawn lo ding, kisam ka sak le bek hong gen ding, ci-in ah. Ka cihnopna ah, kei a siam pen hi tuan lo mate, naupangte khangnote in ah, ei le ei i hanciam ding, tun kei bang pen buh man khong duh mahmah mate. In ka duh mahmah khat pen, ka ngawlzawhna zong kei le kei, ka kisinna mate, kei le kei ka hanciamna hi pah in ah, siapan hong ci zel ahih ciang, ahih kei leh ka nute in hong ci zel ahih ciang, ci-in amau kei hong itna tawh hong cih pen ken kihtak ngaihsut in ah, amau om loh ciang va ne sim leng kua ding, kei a ding mah mate, tua dan mah in ah, ei a ding vive i nute i pate pen khat veivei tak ciang khangno i hih lai-in kitelkhial thei. In kei a kipan ci ni maw, khangno lai-in ah i nu le i pate pen, i hawmthawhna ahi zongin, kampau mukpau ahi zongin, tat le hek ahi zongin mate, vai khempeuh ah, kihawmthawh kha thei hi cih, kei ngiat zong maw, om ahih manin ah, tua dante pawl pen, i hanciam, a om loh theihtheih ding, i hanciam ding tua khat hong hawmsawn nuam mahmah ing cih zuihzawhna mate, na khat peuhpeuh i nute, i pate, i sanggamte, i ute in ah, a khangluite in ah bang na ci hiam cih leh vanvom mu masa na ci uh in ah, vanvom mu masa cih mah bangin ah, amau hong thugente pen ei a dinga sia hong gen om lo ahih manin ah, zuihzawh ding, i hanciam ding, amau mai-ah zui pak ding hi lo mate, i nuntak sungah i zuih ding, i sin ding, kisin ngiat ding, ei mahmah, tua ciang thumaanna zong kisin ding, dena, Pa Khup i Lai Siangtho simna dan mah mate a gen mah banga, i lungsim, i ngaihsutna sung mahmah pan zonga, i zuih theih ding, i kisin ding, i hanciam ding tua khat, ci ni mate, in ah hong tomlak pian ning in ka gen nop sau dianduan ahih ciang. A nihna hong gen pah ning in ah, a nihna pen Paunak a lian 24 a neu 3 panin ah 6-na sung en le hang ut ing. Paunak a lian 24 a neu 3 panin ah 6-na sungah, pilna tawh inn kilam a, ngaihsut siamna tawh inn kip hi. Thu ngaihsut theihna inn sungah a hoih a manpha nate a dimin om a, om hi. Thahatna sangin pilna hoihzaw a, thakhauhna sangin thutheihna hoihzaw hi. Geel siamna tawh galte kizo a, ngaihsut siamna tawh gualzawhna kingah hi ci. Hih laimal i ngaihsut ciangin ah, hih Lai Siangtho kammal pen ei khangnote a dingin nak manphat mahmah hi ci-in ah a gen nuam phapha hang. Pilna cin gen zong gen thei zel hang mate, i gen gensa mah hi-in ah pilna tawh inn kilam ci. Mipil i cih ciangin ah khat veivei ciang ei mi phadiakin pen en pilna i cih ciang laitan neite bek pilna kisa kha. Lai pilna i cihna sungah laitan neite zong khat a, a pa na hi-in ah pilna i cihna khempeuh ah i nu i pa hi zong, i sanggamte hi zong, i telsiamna, mi khat peuhpeuh tungah mate, i vaihawm siam, management ci ni mate, i time management ahi zongin, self management ahi zongin, nikten puansilh dan ahi zongin, tua ciangin ah tun hua a nunga bang mate, video zaihte hi zong, man zaihte hi zongin pilna vive mate. Tua ciangin ah worship makai, music tumte, a vekpi a pilna vive. A min i vawh ding ciang tampi mate, ahi a huampin pilna i cihna sungah a guang hi lehang, pilna tawh inn kilam ci. Hih sungah i vekpi a i sin khempeuhte gawmkhawm a, banga pawlpi i cih zong tua Pasian hong piak pilna sungah mate, i hih theihna khempeuh a neu pen pan a lian pen dong i kigawm tak ciangin ah tua pilna tawh inn kilam a, ngaihsut siamna tawh inn kip hi ci. Inn kilam ngaihsut i vekpi a khangno, naupang, ulian kici lo mate, i vekpi a a kigawm ngaihsutna a kigawm tak ciangin ah i pawlpi, i inn kilamin, khangnote zong khat le khat ki-itna kilamin, picinna, lungsim pilna mate, ngaihsut siamna khangto in ah, tun mundang sang bang khangnote pen ei kiangate ei pau mah a zang tangtang kitam zaw, tua mahmah zong pilna mate, i kihuai theih manin ah pilna, tua mah tawh i ngaihsut siamna tawh inn kip hi a cih mah bangin ah i kip semsemna, i bang ei a kipumkhatna, i kipna ci ni maw, thu ngaihsut theihna inn sungah a hoih a manphanate a dimin om hi ci. Thu ngaihsut theihna, na khat peuhpeuh i tate khat veivei ciang, i naute, tun nungak tangvalte bang, i naute khawng khat veivei ciangin ah bangmah thei kei cia, nang a neu penpen kici thei e maw. In ko bang ka gen pak leng ka nau uh Zamsiannu bangin a neu pen ka hi hang, ku ha ku no, ku a lo, ku ha ku lo cih ta, tua ka cih pen Kawlpau hong hel ing in a maw. Ei sep ding, ei sep ding tavuan hong kipia tek en sem ding, kuamah u zaw nau zaw cih om lo hi lian. Moh khawng ne ding hi leng zong ei a tek a kikim hi lian, a neu zaw gol zaw om lo cih dan. Tua dan a kikim setset ding, kua gol tuam, kua neu tuam cih kingah lo cih dan. Ka neu uh panin ah tua khat a man pen vom vilvel maw. In na nengno khat hi leh zong, banga neu pen hi teh ci-a kithuzawhna pen na sa mahmah maw, diksa lo. In a cihtak nak a, ahi mah na hi mate. Ei unau, tun hi tenga unau a om teng bangin khat le khat i kitadih, i kiphawk kha hiam maw? In bangci dia i ngaihsun kha hiam? I naute khawng pen, koi nang a neu pen hi ci, tua va hih ziau o i cih zong a feeling uh ah, kei a neu pen ka hih mana, a nautum ka hih mana, nang sawlsawl ka ute nong zo thawh. Tua ciangin ah u pente leuleu, nu le paten u pen ahih ciang amah bekbek ci. Naulaiten, ei naulai hi hang e, naulaite pen mun khempeuh ah a laita. Nuten lang it lo, paten lang it lo, nek ding khat om leh lah a laita kici in, ei naulaiten pen tua lungsim kinei thei. Ahi hang, na na hi het lo hi mate, i nute i paten hong itna kibang, kibang in ah, ahi hang i zia i tong kibang lo ahih manin ah, i nute i pate i telsiam ding na na hi zaw in, amau zong a pilsa, a siamsa a, mate, thutheisa a na suak hi lo in ah, a pil mahmah man vua nu le pa ahi zong na hi tuan lo, thu a muh mahmah man vua nu le pa a suak zong na hi tuan lo. Ei mah banga mate, a neu uh pan na khangto uh, tua mah banga amau zong a na sin tawmtawm uh ahih manin i nu le i pate pen, amau i amau i weak point, weak point ci ni maw, amau i thanemna en lo zaw in ah, amaute i thahatna tawh en a lungdam i koh theih ding, i pahtawi theih ding, i phat theih ding pen, ei tate i nu le i pa tung i piak kik theih i tavuan mah ci ni maw, i mawhpuak hi ci-in ah gen nuam hang. In tua ka cih tak ciang, kei a bang gen kik leuleu leng, Pasian hehpihna tawh ka pianthak pan kipan in ah, nu le pate, ka pianna nu le pate a dingin bang ka hihsak thei ding hiam? Ei sum zong thei nai lo, inn sungah i nu le i pate i ong piak, ong vak bek tawh a kiom ahih manin ah, khatvei zong ka deih ngen ngam ngei lo. Pasian hehpihna tawh an khing kham a kiom ahih manin ah bangmah hunin haksa ci-a bang tua deih ing cih zong ka nget hun thei ngei lo. In ahi zongin ah, Topa Jesu Gumpa Honpa ka san panin ah ka cin ngiat khat le ka hih zawhza ka hanciam khat pen no a dingin phattuamna hih khak leh maw. In ka hih theihna penpen in ah i inn sungah i nu le i pa thu ka man ding. Tua khit ciangin ah lengla i neih tak ciangin ah ka nu le ka pa a maimawl loh nadingin ah inn siangsak ding. Ciang lengla a neih uh ciang, bang ei a, lenglate niangtui bawl ding ahi zong. Tua khit ciangin ah, a gim uh ciangin ah tui bek suah ding ahi zong. Tua ko bang inn lam ahih leh ka pa uh hi phadiak ci ni mate. Ong tun tak ciangin ah a khedap suahsak, a mawza suahsak, tui suah ci-a kipan. A ciang inn siangsak ahi zong, a lupna uh siang hahsak, puan sawpsak mate, puan taihsak. Ka hih theihna a dang om lo ahih manin ah ci-in ah kei ka piak kik theihna mate, nu le pa tung lungdam ka koh theihna, i kam pan lungdam ing i cih sangin ah i pate, i nute pen amau i ut khat mate, amau i ahi, ong lunggulh khat, a tate khat le khat tung pan ong lametna uh kibang lo ahih manin ah tate in i nu le pate lungkim nadingin ah maw, bang hiam ka nu deih, bang hiam ka pa deih, i nun kamkhum deih zaw maw, i pan kamkhum deih zaw maw, sepkhiatna tawh deih zaw maw, phone bang i kiho tak ciangin ah i nute khawng, i pate khawng phat bawl lehang, pahtawi lehang, a nuam dan uh pen, bang a le sum dollar 100 na piak uh sang nuam zaw lai. Tua a lungkimna, khatvei a lungkimna in ah ei a dingin ah i thupha mate, a hihna tua khat zong ong hawmsawn nuam ing cih maw. In ken hih thei ing, hih zo ing hi lo zaw in ah i hih khak sunsunte a kihawmsawn i hih manin ah, zui thei in ah mate, nuntakpih thei i om leh, tapidaw nuntakna ci ni mate, kei a kipan i sin tawmtawm ding vive mah ahih manin naupang Lai Siangtho sungah, Paunak sungah mah bangin naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lam pial lo ding hi ci. A neu pan lam a pial loh theih nadingin Pasian thu tawh a pantah ding nu le pate ahih manin a neu uh pan a piangthak mi khat pen bangzah vei a puk zongin mate, den ciang zong Lai Siangtho a tawmna sim ni in ah tua sungah thokik veve hi ci. Na a naupang khat a neu lai-a a piangthak mi khat ahih nak leh a paikhial kha phial zongin ah Pasian in lam man ah kaikik veve hi cih zong, tua hi gen kizom in ah tua khat behlap nuam ing. Thahatna sangin pilna hoih zaw ci. Pawlkhatte pen thahat mahmah mate, gap lingleng, bangmah kihtak nei se lo. Tuate sangin ah pilna ci pen ngaihsutna manlangte zong pilna mate. Ngaihsutna manlang ahih ciang khuak tawh na sem ziauziau. Tuate zong pilna hi in ah, thakhauhna sangin thutheihna hoih zaw hi ci. I thutheih theih nadingin ah, lai tampipi sim ding, news tampipi en ding. Tua khit ciangin ah mi tawh kiho ngiat ding. Tun ei bang a tamzaw, mi tawh kiho, naupangte bang no na lawm teng bek uh tawh kiho in Mangpau vive a kiho ahi na. In Mangpau vive a kiho ding hi lo, ei pau mah hanciam ding e. Tua ciang a ei i nute i pate Zomi, Zomi pan khang i ciang a, i nute i pate pen a khannau, a piannau Zomi Kawlgam ahih ciang a, i nu le i pate i tangthu ahi zong, i Kawlgam tangthu ahi zong theih sawm ngiat ding e, thu duh ding, thu kan ding, lai zong sim ding mate. Tua khit ciangin ah hih lam gamte i, bang ei a, politic ahi zong mate, theih sawm ding e. Tua khit ciang a na sang lai bek uh tawh focus lo dingin ah, leitung ah bang thu teng piang, gam tampi ah bang thu teng piang. Tua khit ciangin ah, YouTube khawng tampi om mate, nu le pa le tate kizopna khawng ahi zong. Tua khit ciangin ah nikten puansilh dan khawng ahi zong, kampau dan, mihoihte kampau koici bang kammal zang hiam cih khawng ahi zong. Tua khit ciangin ah, hih middle class te i om dan koici dan a om hiam, khut a vik ciang koici dan a vik uh hiam mate, royal house te bang mate, a khut uh a vik ciang koici dan a vik hiam, a lu a khuat ciang koici khuat hiam, tua zah na dong a om hi maw, a teisei a. Tua ahih manin ah khangnote in ah na hun uh mawk onsak lo ding e. Hih thusinna, vanna khat peuhpeuh theihnopna, sinnopna nei ding. Tua hi henla hileh tampi tak khangto inah, mite makai, ei i pawlpi zong hong makai to inah, mi tampi tak i hong etteh leh hong muan hong suan hi to ding hi hang cih khangnote hong tha hong pia nuam ing. Gelsiamna tawh galte kizo a, ngaihsut siamna tawh gualzawhna kingah hi ci. Tua i gen teng hi mate. Gelsiamna, na khat peuhpeuh gelsiam ding a kisap dan. Ka gen hi cungah kei bang ka neu lai, lai hat het lo. Khatvei, kha 2 khawng a pha tam, tan lang le tan khat ka kahpih ka lawmnu in khat hong hopih e. In tua pen ka nih vua kihoho inah, aman zong, amah zong keimah bang a lai hat khol lo pawl. Hi in amah pen tan khat a kia, kei bel ong. Inah hi nong ngai ve. In tua pen hong gengen tak ciang ka banga Pasian in mihingte pen gelsiamna tawh mate hong tangtunpih theih nadingin bang kisam masa pen i hiam cih leh i nuntakna Topa Jesu Gumpa Honpa sang ding, bang hiam Pasian hong deihsak, ki-ap ngiat ding mate. Mi theih, mi mai-ah i ki-ap a tuam hi. Ei le Pasian bek daitaka ki-ap ding, i lungsim sungkhia ding. Topa bang hiam nong deih, kei bang ding ang deih na hiam? Ken uk mel la nei lo, deih mel la nei lo, theihnop la nei lo. Hih bang tawh kei leitungah bang ci ding ahi zong, Pasian tungah i thanemnate, i lungkiatnate ahi zongin, i teel ding, i theih loh dinmun, i ma bing i sak lai na tak nangawn inah Pasian ko le hang, Pasian inah i gelnate khat khit khat hong tangtungsak inah, kei bang pen tan 10 phi ding zong ka ut nawn lo. Ahi hang ka pang cihcih maninah, ka phikhak maninah Pasian hehpihna tawh ka khangual a ban dinga Pasian in thupha hong pia kik. Nu le pate tungah tua bang kei aituam ka lungdam phadiak maw? Kei ngaihsut siamna hi lo inah, ko bang ka ci zel leng se le hang, ka pa unah ka neu lai-in ka pa hau ngei napi-in, nuamsa ngei napi-in, ka pute nuamsa napi-in, ka pa kum 10 ka phakin hong si ahih manin ka zawng mahmah uh hi. An nek ding zong ka nei kei uh hi, khedap zong ka nei kei uh hi ci-a kipan bombi tom khat bek tawh sang ka kah hi. Mate, puan na leng, banga hi puan ceti bel nei sam maw? Puan hi tenga kikhep to le sing to luai cianga puan mong na leng a kikhep ding a val nei lo. Tua zah dongin a puan khat bek ka nei in tua pen sang ka kah ciang, ka ciah ciang ka sawp. Tua khit ciangin ah ka keusakin dial ka silhin, tua khit ciang a keu ciang ka silh kik. Zan ka lup ciang tua puan ka silh ngam kei in ka khai. Zingsang ciang tua tawh ka kah kik ci-in ah. Ka cihnopna ah bang hang tua ka pa thu gen didi ka hiam cih leh, tua hih hong khangthak nauten maw, khangnoten, i nu le i pate pen en neu teng ci hi keng maw, ahi zongin i nu le i pate i Mangpau Manglai siam lohna pen i simmawh khak het loh ding, tua khat pen hong gen nuam mahmah ing cih maw. In ko pen ka pan ka neu lai un tua hong gengen, hong gengen in pawlkhat in ah kiphasak mahmah ding ahi zong hong ngaihsun ahi hang, Pasian hehpihna tawh tua dan hong gengen pen ko a dingin ah tampi tak i nuntakna sungah mizawng zong kimudah lo, kisimmawh lo, mihaute zong ki-enpi vet lo hi mai. Bangzah tan sum a hau veva phial zong, inn le lo tawh om phial zong ki-enpi lo. Tua pen ka hih ci ngaihsut ciangin ah, i nute i pate in ah mate, hong i haksatna zong nu le paten i tate tung i gengen ding hi. Ei i khandan, ei i gamtatdan, ei i annek tuidawndan mate, tua zong i gengen ding a na thupi mahmah hi cih, tua khat zong kiphawksak leh, i nuntakna sungah mate i zat theih ahih khak leh i tate tungah lam i pina ah ci ni maw, i genna ah, i thuhilhna ah tampi tak hong huh kha ding hi ci-in ah um ing. En tua khat zong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Paunang a lian 24, a neu 13 le 14 nang sim pak leng. Ka ta aw, khuaizu khum ahih manin ne kei in. Tua tomlak ni inla, tak ciang 14na ah, pilna pen i nuntakna ah khuaizu tawh kibang a, pilna nei lecin mailamah lametna om a, na khan hong sausak ding hi ci. Tua ahih manin ah, tam gen nawn kei ning, 15 nang sim lai ning maw. Migilote gamtat bangin Thuman mite omna sugawp kei inla, amaute tenna inn luhgawp kei in. Thupi mahmah hi mate. Mihoihte sagih vei dong a puk hangin thokik veve, thokik thei a, migilote ahih leh tuahsiatna tuakin kithallot hi ci, kithallot ci vilvel. Khat veivei ciang Lai Siangtho sim le hang, i simsim ciang, en khat veivei ciang Lai Siangtho pen pawlkhat in a bang ci a le kici thei in, a hiang a neng a tawng a mate, i gamtat ding, i kampau ding, a sia a pha, leitung mite pianzia khempeuh a cing ahih manin hih sunga i simsukte bang tate in naute in ah mate, zui in ah, khuaizu banga a khum pilnate pen kuamah in hong tuh thei lo ding. Bangbang neih le lamte hong kituh thei ding. I sih ciang zong i neih i lamte nikten puansilh khat lian lo ngal tawh en i ciahpih thei ding, i puak thei ding bangmah om lo mate. Han a pai le hang banga i puan khat i nik khat bek tawh hong kikha ding na hi mawk. Bangmahmah i leplawh ding om lo. Ahi zongin hih pilna, theihna, cimnate a nei hi le hang i tu i tate kihawmsawn thei ding, i naute kihawmsawn thei ding, khangnote ahih manin ah pilna thu tampipi kan semsem ding in ah, tua tungtawn in ah, tuate pen mi tampi tak a hawmsawn hi leu cin, na thu pen a mi i bei phial zong i thu bei ngei lo ding. Tua in i khan a sauna mate, i tu i tate dong a ding in ah thupha khaici a vawhte hihna, mite nuntakna, mite inn susia lo ding ci. Ei sang a nuamsa zawte khat veivei ciang kihaza thei, i hazat ding na hi lo in ah, suksiatsak ding hi lo in ah, amau tenna inn luhgawp kei in ci. Mite nasepna i tuh, gentehna na nasep khat bang sem mate in tua pen, hih pan a nasepna nuamsa mahmah i ciang, hih pa sepna peuhmah ken tuh ning, hih nu sepna peuhmah ken tuh ning ahi zong mate, ama sep ken sem zo ning cih lungsim zong kinei thei kha. Tuate pawl pen Lai Siangtho in zong deih lo ahih manin Pasian deih loh kammal, Pasian deih loh nuntakna hi cih zong a thakin i phawk ding kihawmsawn nuam hang. Mihoihte, dena i gen mate, sagih vei dong a puk hangin tho kikkik thei a ci. Topa Jesu Gumpa Honpa sangin ah hoihna a hanciam den mi khat i nuntakna ah puk lo cih om lo. Pasian thu um mi i hih nak leh kipuk tham e mate. A tawpna dong puk ka hiam, si petmah ka hiam cih dong i puk hun om. Ahi zongin ah Lai Siangtho kammal in bang na ci, sagih vei dong tho kik. I thawhkik nadingin Pasian kammal in hong phong kik maw. Khangnote zong hih lam nuntakna, ka nute ka pate tua ci lua, niam lua ahi zong, bangmah kihopih thei kei ahi zong, ko bel mang dan hi ung, khangno dan hi ung, tua dan ci kha kei ni. I nu le i pate hi zongin, i u i naute hi zongin ah, amau ziate, i nu le i pate telsiamin, amau khanna, amau khanpihnate ahi zongin, amau hong thugente ahi zongin, amau muhna tawh gengen ahih manin ah i san theih ciang mate, in i san theih kei leh zong heh dawn se lo in ah i kalsuanpih ding, tua khat gen kihawmsawn nuam hang cih hong gen nuam ing. A ciang a thumna ah maw, pumpi ki-uk zawhna cih khat gen nuam teutau lai ing in ah, Paunak a lian 25, a neu 27 le 28na hong sim pak ning. Paunak a lian 25, a neu 27 le 28 ah, khuaizu a tam lua nek ding a hoih loh bangin phat ding deih luatna hoih lo hi. Amah lungsim a ki-uk zo lo pa pen dalna kulhpi a nei lo khuapi tawh kibang hi ci. Hih mun kong sim sesena pen khuaizu a tam lua nek ding hoih lo cih mah bangin ah, mite hong phat ding, mate, mite in hong pakta ding, kei bang hileh, a la min ken inn hah, ei zong sianthona deih deuh kai ciang, a lai sian uh bel hong kicihcih ding a deih mi ka hih leh kei a hamsia. Mi phat ding deih mana ahi ka hih leh, mi phat ding deih luat hoih lo ci ahih manin, tua pen Pasian kammal tawh a kituak lo ka nuntakna hong hi ta. Tua mah bangin ah, gentehna ah khangnote khat bang, la hih pa tuni puanthak silh, la kilawm sam ci hong kicih ding. Ken tuni puanthak silh kuaman lah kilawm teng ci lo. Tuni ken la sa deih taka mate practice kei. A hiang kuaman siam si ciang ci lo. Tuni kei worship ah deih taka ki-ap, ahi zong deih taka mate mapang napi ing, bang music te ahi zong, worship te ahi zong, deih taka ki-ap napi ing kuaman tha ngai ngei hong ci lo ahi zong i lungsim sung om kha thei. Ciang kei thu ngenngen mi ka hih manin bang hang hih nu thu ngenngen hi hong kici lo hiam? Na thungetna nong huhna hangin ah, tua damna ngai ing ahi zong nong panpih manin tua dan hi hong kici lo ahi tam? Mate i lungsim sung ei hih theihna khat pen kisak theihna, tua pen Pasian in a deih het lohna, Sia David Lai hun zatna zong tampi in ngai ngei nin, Lai Siangtho sungah zong mate gengen nga kei, kei, kei vive kicih mate kei kicih pen a hoih het lo ahihna hih tungtawnin ah, phat ding, mite i hong phat ding i deih luatna hangin ah a kipuk thei ahihna pen, kei a kipan maw i nuntakna sungah a thakin i phawk ding, lunggulh hang. Ama lungsim ki-uk zo lo pa pen dalna kulhpi a nei lo khuapi tawh kibang hi ci. Ama pumpi ki-uk zo lo cih ciang utna khat tun gentehna in ah mun khat ah, bang ai a, tun ei teng bang gen pak leng Walmart sungah tuni tua kisel ding ci. I inn ah a kisamna kisam lo. Ahi hanga deih lua, deih lua i cianga tua pen ki-uk zo lo e, ei le ei. I sum a omna om lo, a yang i credit card om ahih cianga. Mate, i sum in, i sum a bangza om, i sum a pen za le cih khong kivei lengleng ta. A yang tua i lung, i deihna lungsim in hong zo lua ahih cianga, phamawh kei ka credit kai ziau ning. Kaih ziau nak baih lua, i loh ciang haksa lua, mate, thei tek nin maw. In, tua pen i ki-uk zawh lohna, i ut mahmahna khat zong i ki, banga, i ki control zawh lohna pen, tua pen i hamsiatna khat mate. Tua Lai Siangtho in a deih loh mah bangin, kei a kipan maw, kei bang nik le puan uk mahmah. Mate, innsung puahna hi nak le, siapa in zi pai cianga, kei ka zuih lian nak le, Sam's Club ka pai uh le, 400 bang tung. Khat veivei ciang 400 le 500 kimkim tung. Si hi teng, koih kikin, koih kikin. A kisam hi, a kisam hi, hi den. Ei a pan kisam lo ci om vet lo e maw. I deih hi maw, ka, i kisap la hi. Tua cianga kici thei, ko zong a kitawng lo hi lo maw, mihing pen kinak tot lua. Tuang cih tak ciang ken bang ci ka hiam cih leh, tua zahta nong cih leh, nidang ciang zi pai ciang zui nawn lo ding. Nang bek pai. A kisam teng list, a man list ong khak ziau in tua leh ken lei ding ci. Tua dan lian a hih kai ve vua tun maw. Nong zuih thei uh leh. Tua pen sum tet ta zaw hi e. In thusim maw. Thusim kihawm hang e. In tangvalte zong zi na nei uh ciang maw. Numeite tawh zi na pai nak uh leh puan ong deih ding, kipuahna ong deih ding. Khedap ong deih ding. Mate, a deih innsung na deih tam lua hi mai. In, i deih bek zong hi lo, i kisap zong tampi tak om. Tua hi na, tua pen siapa tawh zi ka pai uh ciang tua kinial. Ei pen Walmart sung khawng, Sam's Club sung khawng hi leh pen, a la, i hun bei hun zong kiphawk lo, i etnop tam lua kipaipai. Innsung a kisam vive hi, tua teng, tua teng kisam lai ci. Ei pen ciah thei lo. Pasalte leuleu ciang, i tate, mate ta nupi ten mang, tate leuleu ciang, ka lai sai uah, electric sai ah, va paipih ta zen le hang pasalte bel. Ka lai nai khat nai nih zong a bei lam phawk lo. Ban et. Ei bel namsia sa lua. Na sik nam uh tawh, na zatui nam uh tawh cin. Ei bang kihang kei. No na tua ci uh tam. Kei bel, bang a le. Tua dan electric sai khong pai, computer sai khong pai hi lian le bel zui nuam lo. Hi lian. A man zong puan sai hi le ang zui nuam lo. Cih dan. Ka nih vua na le muh la vet maw. In tun zong Pasian hehpihna tawh. Kei zi zong pai nawn lo, inn a bang teng bei ci le siapa zi pai a a zang hi lo ka hi uh maw. In, kei le kei, i deih luatna, i ki-uk zawh nadinga, mate, i kisap bek i lei theih nadinga, tua zong kei le kei, ka ki-uk zawh nading ka hanciamna. Ka cihnopna, kei ki-uk zo ing a ci hi nai lo kai maw. Ka ki-uk zawh nadinga ka hanciamna khat ong hawmsawn hi ing cih maw. In tua hi maninah, khangnote zong, nu le paten sum nei maw nei lo maw cih thei lo. Nu le pate senpi maw, senpi lo maw cih thei lo. Deih khat gen, leisak kei le nuak heh. Mate, a kiom thei hiam? Tua dante pawl, i nute i pate i ong leisak, sum a neih uh ciang i nu le i paten, ei ong leisak lo kua leisak peuhmah ding. Ei a ding ong deihsak penpen, i pastorte zong hi kei ei, siapa min na heh kei hen la. Ka cihnopna, i nu le i paten hi iPad neng, phone neng, hong deihsak mah lo ding maw? A sum in sam hi ven, mate. Hong deihsak lo kuam ding, i lawmten zang hi ven ki-eng. Tuate khempeuh pen i nu le i pate i haksatna theisiam a maw, naupang khat i hih hang, khangno khat na hih uh hangin ah, tua pen nu le pate telsiamna, nang le nang na ki-control theih nading, tua pen Lai Siangtho kammal in deih ahih manin ah, lungsim ki-uk zo lo pa pen dalna kulhpi a nei lo ci. Deih luatna lungsim i neih ciang kipaikhial. Deih luatna i neih ciang kitotlawh. Mate, hi na sau hiam? Tun lawmte khat tawh bang gentehna in ah, i tate en bek le hang iPad, ahih kei leh phone, nu le pate kiang pana ngen in ah, nih le thum a nei then bang thei phadiak ding mate no. iPad khat in hong ngen, khat in phone ngen, thum pha mawk ahih cianga, nih pia leu cin a khat pen kap ding hi lian. Ahih kei leh phone hi in ah khat pia leu cin a lungsim sung, naupang ahih hang a lungsim sung ua, ka nu le ka pate in tua pen it zaw, tua hanga tua pia hi, cih lungsim kinei mikmek e. Tuate pawl pen i nu le i pate tua banga kimawhsak ding hi lo zong, amau i bang ia vaipuak tungtawna mate hong pia uh ahi zawkna. Gentehna in ah nang thumang mahmah na hih mana, na nu le na paten ka lai nang bel thumang hi ci ei, nu le pate in ah lungdam mahmah ung ei hong ci ngei lo ding ahi ve thumangte tung. A hiang a gilo pian a phe valvalte cianga pen nu le paten ci zo lo ahih ciang na khat hong nget ciang kipia ziau kha. Bang hang, i thuman loh mana hong kipia na hi zaw mate. I nu le i paten ka lai nang mahmah hong cihcih leh i nu le i pate thu a mang lo i hih zawkna. Mate tua khat, i nu le i paten hong koih pian ahih leh hong muang hi zaw in ah, i nu le i pate telsiam in ah i kalsuan theih ding. Tua khit ciang tua dena a tawpna mate, ki-uk zawhna, i ki-uk zawh ngiat ding, i pumpi, i lungsim, an i duh khat zong, khangnote bang sinnopna, tangval ding hita, nungak ding hita, theihnop tuamtuam hong nei ding nai ve vua. Tua tak cianga bang kisam, pumpi ki-uk zawhna, i nute i pate inn ah om lo, nasep kuan, tua tak ciangin ah iPad en maw, phone en maw, tua ciangin ah ze-etna a tuamtuam hong pai thei. Tuate khempeuh pen ki-uk zawhna koi pan hong pai, i lungsim sung pan hong pai. Tua ahih manin ah i ki-uk zawh ding, naupang khat i hih hangin ah ki-uk zawhna i neih ding, dalna a nei lo ci ahih manin, dalna a nei lo kulhpi tawh kibang ci, khuapi tawh kibang ci. Dalna i nei nawn kei le hang paikhial in, kuamah thusim nawn kei le hang, ei le ei ki banga ki control zo nawn kei le hang paikhial, i nu le i pate neihsa bei ding. Ei ngiat zong i nuntakna mite thusim loh, mite pampaih, mite i it loh mi i hih ding lam phawk a mate. Pasian kammal in ci ahih manin tua tungtawn in ah i kalsuan a khangnote in ah hi i zak kam Pasian kammalte tungtawn ahi zongin, genkhak sunsun sung panin ah mate, a masa gen, Efesa sung ahi zongin, thumanna ahi zongin, Mangpau in ci bualbual leng obey mate, nu le pate thute i zuih zawh nading ahi zongin, discipline mate, ei le ei i neih ding ahi zongin, a nihna pilna cihna munah leitung pilna tuamtuamte i sin ding, i theih ding, i sim ding, i thu i duh ngiat ding mate, tua khat le a tawpna ah pumpi ki-uk zawhna, i lungsim, i ngaihsutna, i pumpi ngiat kikoici kep ding, ei mihing kikep zawhna hi lo in ah Pasian hong kep ding in ah i ki-ap den ding, kikhial kha thei mate, thusia in zong hong phu kha thei. Tuate sung panin ah i kikep zawh nadingin ah Pasian kammal bek om ahih manin, i nute i pate kiangah i lungsim a siat pian le zong kipulak zaw in mate, a kalsuan zo khangno mimal kim khat ciat le tuni-a kikhawm mimal kim khat ciat in zong hih Pasian kammalte tawh tha la in ah a nuntakpih zo dingin i biak Pasian in ah mimal kim khat ciat thupha hong pia in nuntakpih ta hen. Amen.